see kõik sai alguse ühel tavalisel õhtul, kui ema ja isa olid väsinud ja ei viitsinud Madlile raamatut lugeda. Ja ei viitsinud une juurde ka lugeda. Ta hakkas vägisema silmi kinni panema ja ta üritas magama jääda. Aga siis ta kujutas ette, kuidas tal on sadalammast ees ja et hakkas lugema lambaid. Nii sellised numbrid, mida ta ise oskab. 1, 2, 3, 7, 15, 100. Need olid numbrid, mida tema oskas ainukesi. Madli aitas hädast välja unemati, kes hakkas talle iga õhtu unejutte lugema. See on üks unemati udujutud. See on teine unemati. Head lugemist ja head aega!